pangenot na bareta. Assessment sa epekto kan magnitude 6 na linog sa Masbate nagpapadagos. FIVOX may gutmanan monitoring sa aktibidad kan Bulkan Mayon. Labi 50 milyon pisong kantidad ninday dokumentadong produktong petrolyo nasabat kan Navforsol. DOH Bicol padagosan pangapudan sa aktibong pagpartisipar sa mobile blood donations. Asin mga PDL sa Legazpi City Jail pigbidaan sa indang mga gibong alkansya. Maray na hapon, Huwebes, Pebrero 16 taong 2023. Uninan mga baretang tatak Bicol. Madadangugmanan mga baretang ini sa 88.7, Radyo Uragon Catanduanes sa 90.7, Radyo Uragon Legazpi. OCD Bicol asin PDRRMO Masbate, padagos ang pinagigibong assessment dapit sa naging epekto kan magnitude 6 na lindol o nalinog sa Masbate. Detalye sa report ni Mariel Lorenzana. Pigalat Pakan Provincial Disaster Restoration and Management Office o PDRRMO Masbate ang mga report gikan sa 21 nindang banwaan na posibleng naapektaran kan nangyaring magnitude 6 na paglinog alas 2 kasubagong maagahon, partikularmente sa banwaan kan Batuan na iyuan epicenter. Sigun kay Adonis Dilaw, pamayo kan PDRRMO Masbate, mayo man na naitalang binawian ng buhay o nalugadan huli kan nangyaring paglinog. Alagad may mga naitala sindang naapektaran na edifisyo, siring kan pagkagaba kan kisame sa Magallanes Coliseum sa Masbate City. Pagkaraot ka nagkaperang porsyon sa mga eskwelahan sa Banwaan kan Baleno, Mandaon asin Batuan. Magin ana sa lampas 200 na pasyente sa Masbate Provincial Hospital asin personalized kan hospital ang tulos man na pigruluwa sa edifisyo bilang parte kan standard operating procedure nangunyan para mientras pang pigtitinir sa mga tents na piglatag kan sa indang opisina. Pero may mga initial na mga reports na may mga partially damaged na houses at mga roads na naapektuhan na may erosion sa gilid and yung mga cracks sa different establishment here in the city of Masbate. Apera kan magnitude 6 na linog kasubagong maagahon, inot ng niyuguan na sambit na probinsya, partikularmente nasa Banwaan kan Dimasalang na uminabot sa magnitude 5. Dugang pa ni Dilaw, nakabalik naman ang kuryente sa bilog na probinsya alas 10:30 kasubagong aga. Mantinido man na supisyente ang supply ng daning tubig. Alagad para mientras na pigsuspender ang klase, sa gabos na level magin ang trabaho sa mga ahensyas de gobyerno bilang pag-ibitar sa peligro. Walang report na in-evacuate, kaya lang yung mga tao gusto nila mag-stay sa labas muna ng bahay, no? Kasi yung 2020 earthquake nandiyan pa sa kanila, so parang medyo may trauma pa ang mga tao. Sigon sa tagapagtaram kan Office of Civil Defense Bicol, padagos masindang nakikipag-koordinar sa iba pang Provincial Disaster Restoration Office sa Bicol. Apwera kaya sa Masbate, namatian man ang paglinog magin sa Albay, Sorsogon, Camarines Sur asin Camarines Norte. Reminder lang po natin sa public regarding po digdi sa earthquake incidents na nangyari ay ngayon po na feel ta na maski anong oras, data aram kung noarin mangyari sarong makusog na linog, data aram kung sain ang epicenter kasi wala man po talaga kita technology na maaraman kung when and where it will happen. So very important po na aram ta po ang mga dapat ang gibuhon lalo na kapag may arog kaining mga insidente. Mientras tanto, nakikipag-koordinar naman dasinda sa maniba-ibang ahensyas di gobyerno na pwede sir na makatabang sa mga naapektaran kan linog, siring kan DOH asin DSWD Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Labi 50 milyon pisong kantidad nin mga bako dokumentadong produktong petrolyo nasabat kan Navforsol. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Nasa kote kang Naval Forces of Southern Luzon o Navforsol
ang 50.8 milyones pesos na kantidad ng mga baku dokumentadong diesel fuel o 847 mil na litro ng diesel fuel. Lunad kang barkong MT Brailman 1 na nasabat kang pwersa susur na sulnupan porsyon kang Corregidor Island pasado alas 6 kasubanggi. Sigun sa Navforsol, Pebrero 14, nakaresibis sinda ng impormasyon gikan sa Coast Guard District Palawan dapit sa presensya kang barko na may kaduda-dudang hiro. Sakay kang BRP ni natotoong PG-092 na nakabase sa syudad ng Legazpi. Tulos na nagsagibo ng operasyon ng personalis kang Navforsol na nagresulta sa pagkakadakop kang 11 lunad kang barko asin pagkaka-recover kang mga kontrabando. Kaya nasakop na Navforsol. So at the same time na nalaman namin na mayroong apprehension alarm. Ito si MT Brailman 1 is like already na namin sir yung vessel at nalaman namin na itong si MT Brailman is nasa vicinity ng Cabra Island, Mindoro. Gikanan oil tanker sa Cabra Island, Mindoro asin pasiring kutang Manila Bay. Kasabay man kang Navforsol sa ginibong operasyon ang mga personalis kang Bureau of Customs na iyuman na nagserbi ng detention warrant sa mga tripulante. This of course, talaga namin is to protect the territory dito sa aming nasasakupan. Is of course we have ina-assist din po natin yan at yung trabaho namin mag-assist po sa government at sa mga government agency regarding din sa campaign ng government. Sa presente, nasa pangatama na kang otoridad ang barko maging ang mga tripulante para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki na dukayang gadan sa salog na sakop kan San Miguel, Catanduanes. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Dainang buhay kang madiskubre kasubong aga sa salog na sakop kang Barangay District 3 San Miguel, Catanduanes. Ang hawak kang 57 anyos si Rafael Torreja, residente kang Barangay Boton, parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Christian Oida kan San Miguel PNP, huring nahiling ang biktima kasubanggi na naglalakaw sa gilid kan salog pauli sa sendang residensya. Nakainuman subot ang biktima, darakang kabuyungan, posible subot na nahulog si Torreja sa salog asin nabutod. Dapat magtada nila na pag uli ninda, taram nindang matarik ang mga uli ninda, mga pirang meters from the highway, mga baba pa, madiklom, bakong well lighted. Tapos nasabayan pa kaning oran, mahal nas, o mabato, napapaslide din da, minsan pital ang tama lugod. Dugang pa ni Oida, sa inisyal na investigasyon, mayo sindang nahiling na foul play, alagad padagos manggiraray ang sindang pinagigibong investigasyon. Sa crime lab, ini pong provincial forensic unit sa conduct nindang scene of the crime operation, sa SOCO processes, no sign of foul play man o struggle on the part of the victim sa body niya. Talagang, pinulbos talaga nindang i-process ito. Wala man sign of play. Mientras tanto, nakuha naman kang kapamilya ang hawak ang biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Low pressure area na pigbabantayan kan pag-asa hibabaan tsansa na maging bagyo. Alagad mga pag-uuran lauman sundo sa weekend. Detalye sa report ni Carmelo Valla. Sa sadit na pwesto sa gilid kan Riles sa Bitano, Legazpi City, nagtuturutindanin panira si Nanay Marivic. Inian sa iyang pigkakwaanin hanap buhay. Tuyong maraot ang panahon na didipisilan siyang makabenta kung minsan nalulugi na da siya. Kaya ang diskarte niya, diit na sanang putahe ang pigluluto niya. Alagad ngunyan na nagiging paborable na ang kamugtakan kan panahon, dinugangan niya na ang mga pigpipilian sa iyang mga panindang isira. Laom niya sana, lugod magduro-diretsyo na ang pagpahiling kan saldang. Mas maray na, sa bagay, maray na itong templado ang panahon ta. Dahil lang kunyan. Sa bagay, pabago-bago baga kang panahon ta kaya. Suway sa pig-aarang ni Nanay Marivic, may mga pag-uuran pa man giraray na mamamatean sa rehiyon, partikularmente na sa Albay. Sigun sa pag-asa, dara pa man liwat ini kan amihan o northeast monsoon, asin kan pigbabantayan na low pressure area o LPA. Digdi sa Bicol, mas marahay na panahon ng asahan ta dahil nga ni day man minaabot so sa iyang trough o so extension
mantang padagos na nakakaapektar sa tuya ining amihan o northeast monsoon na iyo man ang madaraki mga pag-oran pero dayta man piglalaoman na tuloy-tuloy ang pag-oran garo borobugso lang. Ngunya na weekend, laoman ang makukusog na pag-uran sa riyon, paglilinaw kan pag-asa, maluya man ang tsansa na mabilog na bagyo ang pigbabantayan na LPA. Alagad abiso kan ahensya, mas maray man giraray na maging rigmat. So posible po dyan na maging maalon sagkod sa napakaalon ng satuyang kadagatan. Ang expected wave height mapuon yan 2.8 sundong 5 meters ang taas kang ukol. Kaya delikado talaga ito, lalong-lalo na duman sa nagagaramit kisaradit na bangka. So ang advice niya to sa tuyang mga kababayan na parasira na ibitaran ngo na ang pagpalaot duman sa mga nabanggit na lugar. Sa presente, may nakabandera pang gale warning sa sirangang porsyon kan Costales sakop kan Camarines Sur asin Catanduanes, Siringman sa Albay asin Sorsogon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia. PHIVOLCS maigutan monitoring sa Bulkan Mayon pagkatapos kan magnitude 6 na linog. Asin gibong alkansya kan mga PDL sa Legazpi City Jail, Pigbida. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalikan ako Bicol Online TV. PHIVOLCS maigot ang pinagigibong monitoring dapit sa epekto kan magnitude 6 na linog sa aktibidad kan Bulkan Mayon. Detalye sa report ni Maria Lorenzana. Labing pagkahandal ang inot na namatian ni Lola Marife kan Barangay Bitano, Legazpi City sa namati ang magnitude 6 na linog sentro an Masbate kasubagong alas 2 nin maagahon. Istorya niya, mantang siya nagkakaturog, namatian niya na sa nanggari siya pigduduyan. Day tulos nagbuhat hulit na madali naman siyang malula asin baka matumba pa. Natakot nga niya ako. Takutunan ako. Tapos baga ito nga ning banggi pa baga naglinog pang maalas 6 yata yun. Nagtutukaw ako, ano nangyapin ni Diyos ko? Tapos sige na sana ang nilinog, sabi ko kaani. Suway naman sa takot na namati ni Lola Marife, kalmado sanaan sa iyang kabarangay ni si Lola Salvacion. Sabi niya, nagsarig na sana siya sa Diyos asin nagaji. Pero niya ako nag-iiroon araw. Tapos nagtukaw na ako. Pagtukaw ko, yun na nga ni Pwito niya ko, Isus, linog, Diyos ko, sabi ko.
Di man ako na takot o ano, basta nag-agad lang ako sa Diyos na ikanang bala sa muya. Di mo man kami pag kuya na anuhan, ngay kan linog. Sigon sa resident volcanologist kan Fivox, tectonic earthquake ang nangyaring paglinog na epekto kan paghiro kan Philippine fault line sa parting Masbate. Magin ang nangyaring linog sa nakaaging aldaw, epekto man kan paghiro sa fault line. Right now, sabi natin, mag-expect talaga tayo. Meron pang mga dating. Yung Masbate itself, may active fault line po dyan. So, may po Sa kabilugan, total na 98 aftershocks na ang naitala kan Fivox. Dagos naman na pigbiklad kan Fivox, dakula na epekto kan magkakasunod na linog sa bulkan mayon. Siring nasanakan padagos sa paghubag kan lava dome kan bulkan, na posible naman magkausanin pagtuga kan mayon. Asigurasyon kan ahensya, padagos ang sa indang maigot na monitoring sa aktibidad kan bulkan mayon. Earthquakes po sa Bicol region, ito po yung possible na rason kung bakit lumalaki yung lava dome. So, it's possible po na makaano yan, na lalong makadagdag yan. And kaya nga po nakataas pa rin ang alert level 2 sa Mayon Volcano dahil unang-una baka kung magkaroon man ng lindol na malakas, pwedeng may matipak na bahagi doon. Pangapodan man kan ahensya, perming maging rigmat asin mag-andam sa maski anuman na katibaadan, permi man na mag-antabay para sa iba pang impormasyon hali sa otoridad. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Mariel Lorenzana. Supply nin dugo sa Bicol bastante pa. Alagad, DOH Bicol nangapudan sa publiko na maging aktibo sa pagpartisipar sa mga pinagigibo-nindang mobile blood donation. Detalye sa report ni Carmela Balya. Ikinaugma ni Alan Lucanyas, Laboratory Administrator kan Bicol South Luzon Sub-National and Reference Laboratory, ang pagkakaigwanindanin bastanting dugo ngunyan sa indang blood bank. Sigun kay Lucanyas, resulta ini kan mga pinagigibong bloodletting activity o mobile blood donation kan man iba-ibang lokal na gobyerno sa Albay, magin man kan man iba-ibang non-governmental organizations. Piglatag man ni Lucanyas, ang pagkakaigwanan ninda kan gabos na klase nin dugo, na dakulang bagay ng GAD sa mga pasyenteng nangangaipo nin blood transfusion. Nag-stabilize na yung ating blood supplies kasi nag-start na rin po yung ating mga communities na magkaroon ng mobile blood donations. So sa ngayon po, sabi ko nga, yung mga hospitals, hindi na kailangan magpadala sa amin ng blood donors dito sa blood center kasi may ample supplies na po tayo ng dugo na pag nangailangan ng hospitals, magre-request lang dito sa amin, bibigyan namin sila ng dugo. Sa datos, 4 na ospital na sa Albay ang natawan ng supply ng dugo asin 7 pang ospital sa probinsya ang nakatalaan pang matawanan. Bali, starting February 20, sa Monday, we will no longer require yung patients na magdala dito sa amin ng blood donors. So panawagan ko lang po, doon pa rin sa mga magaganda ang loob sa mga barangay, na sana po tulungan nyo kami na sa pamamagitan ng pagdodonate ng dugo kasi po marami pa ring pasyente ang nangangailangan ng dugo. Magigirumduman kan nakaaging Enero ngunya na taon kan i-anunsyar kan ahensya ang kakulangan ninda sa supply nin dugo. Sigon kay Sam Banico, Senior Health Program Officer Blood Program Manager kan DOH Bicol, nasa yellow code na sindangunyan. Bawat sabihon, bastante ang supply nin dugo sa bilog na rehiyon, na resulta kan padagos nindang pag-apilar sa publiko. Sa ngunyan nga ni po, ang gusto ta, mainganyar na gabos po talaga, mahita itong target ta na 1% at mahigitan ta pa ang koleksyon, nga rin masigurado ta po na every time na mangangipuhan kitang dugo ay available po. Sa datos kan ahensya, nangingenot ang Camarines Sur na may pinakahalangkaw na nagdudonar ng dugo, sinundan kan Albay, Camarines Norte, Sorsogon, Masbate, asin Catanduanes. Sa kilagitnaan kita, so day pa po, ini talaga sapat kasi talagang everyday nangangaipuhan. Kaya dapat everyday man, igwa mong giraray si MBD. So although ang yun nga ito, continuous pa. And pero
Gusto ko man po i-point out na nagaparataas na po ang supply taman kikidugo compared through the years. Sa ibong kaini, sigun kay Banico, bako inirason ngani maging kampante sinda, urug pa tadakol na mga ospital sa riyon, ang naga-upgrade kan sa indang mga pasilidad, kaya nagdadakol man ang demand sa supply nin dugo. Huli kaini, laom kan departamento, lugod dahi magsawa ang publiko sa pagpapaabot sa indanin suporta, lalo na sa mga pigkukundusir nindang mobile blood donation, urug na takada bag nin dugo, sarong buhay ang maisasalbar. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Mga alkansya nagibukan mga PDL sa BGMP Ligaspi Pigbida. Asin syempre napagkakakitaan naman. Detalye sa istorya ni Mariel Lorenzana. 4 na taon na sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Legazpi ang person deprived of liberty o PDL na si alias Jimboy. Sa mga nasabing taon, paghidaw sa iyang pamilya sa luwas kan kulungan ang nangingibabaw da permisa sa iyang puso. Ngani daw papaano malibang, pinuunan niya ang pagibo nin miniature kubo alkansya. Sa enot, libangan niya sa nadaa ang pagibo kan miniature kubo alkansya. Sundo sa nanotisyahan kan personayas kan fasilidad ang sa iyang natatagong talento, labi na sa naan sa iyang kaugmaan kan maging parte na ini kan pigkakuanin dang pagkakadalhensyahan. Pero tabang naman sa muya madang. Dahil po sa pagpaano po kan sa muya kang sa mga BGMP na kami magkaigwa ni livelihood program na raw kani. Dahil nga po sa nailingan ni kami talento. Kani madam tapos tigbagi ko po madam. So talento ko na may makaaraman sinda para dakal po kami makano. Gibon alkansya sa chipboard, bamboo sticks asin sa iba pang retasong materyales tagikan man sa mga ginibo nindang parol kan Disyembre. Katabang ni Jimboy ang tuluyang pag-iribang PDL sa pagbilog kan miniature kubo alkansya. Detachable o pwedeng alionan ibang parte kan gibon nindang alkansya. Dako lang pong pasalamat sa mga BJMP po madam dahil po nga digis sa samuyan talento na sinuportahan po nila kami. Dahil po kami nila tigpabayaan na mag-igda lang sa lawag kang samuyang dorm. Kundi po madam, in-encourage po kami ni Kimaray para magkaigwa po kami habang yaong pa po kami sa lawag kang pasilidad na yun. Sigun sa warden kan pasilidad na si Senior Inspector Fernan Sunga, bentahay na may talento sindang nadidiskubre sa saindang mga PDL na makakatabang man nga ni dawa ayaon sa saindang kustudiya, may mga naitatao pa man maski dikit na kantidad sa saindang pamilya. Napakaganda po ng ganyan yung livelihood po talaga na hindi lang po yung mawawala yung inip nila. At the same time, nakakaroon sila ng pakinabang o nagiging productive. Just in case na lumabas man po sila, sanay na po silang hindi naman po yung yung karakter po nila nababago rin diyan Kasi natututo silang maghanap buhay. na nila yung value ng kung paano magtrabaho. 280 pesos sundo 300 pesos ang presyo kan mga miniature alkansya. Sa mga maawot magbakal, magpasiring sana sa BJMP Legazpi. Apwera sa alkansya, igwa man na weaving program ang BJMP Legazpi na parte pa kan sa indang livelihood program. Suportahan din po natin sana yung produkto natin dito sa ating piitan sa Legazpi City Jail. Hindi lang po Legazpi, sa lahat na po ng piitan natin kasi po ang mga kababayan po nating nakakulong po dito mostly po naman yan lalaya actually ang conviction rate natin di po nagkakamali nasa 30% lang po so 70% yan babalik sa general public. Sigun sa opisyal, maawot manindang maipabisto ang obra kan sa indang mga PDL bako usa na sa laog kan rehiyon kundi maging sa luwas kan nasyon. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Mariel Lorenzana. Asin yanan katiripunan kan mga Baretang Tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!